Seubeuna jih meunyoe aspirasi Bang Kausar ka pernah kamoe rasakan, antara laén lé masyarakat Desa Gampông Nasimè dan masyarakat pertanian, antara laén 2016 uroe nyan na pernah geupeugöt berbentuk waduk uroe nyan, tampungan ié, dan insya Allah geurasakan lé masyarakat pertanian. Nah, si. Sigohlom na waduk nyoe, seubeuna jih waduk nyoe memang ka lama that-that, ka nenek moyang tanyoe keubah. Seubeuna jih uroe nyoe peureulèe tapeudalamkan mantong. Untuk tarahap balek, tapeudalamkan mantong, supaya ngat sép ié. Nyan sagai tujuan. Watèe ka lheueh dipeugöt watèe nyan thôn 2016 uroe nyan, insya Allah, meu thôn baroesa walaupun han sép, hana that le lé han sép. Tapi han meucukupi cit karena hana sép lom dalam jih. Oh, insya Allah, kamoe lôn mewakili petani, insya Allah, memang meunyoe Bang Kausar, inoe siat ilèe, memang na lam geupeugah-peugah lé ureueng nyoe, insya Allah akan geubantu.